הדבר אשר דיבר אדוני אל ירמיהו הנביא לבוא נבוכדרצר מלך בבל להכות את ארץ מצרים הגידו במצרים והשמיעו במרדול והשמיעו בנוף ופתח פנחס אמרו התייסף והכן לך כי אכל החרב סביבך מדוע נסחף אבירך לא עמד כי אדוני הדפו הרבה כושל גנפל איש אל רעהו ויאמרו קום ונשוב אל עמנו ואל ארץ מולדתנו מפניהם חרב היונה קראו שם פרעו מלך מצרים שעון העביר המועד חי אני נאום המלך אדוני סבאות שמו כי כתבור בהרים וכחרמל בים יבום כלעולה אסילך יושבת בת מצרים כי נוף לשמה תהיה וניסית מעין יושב אגלה יפהפייה מצרים חרס מספון בבם גם שכיריה וקרבה כעגלי מרבק כי גם המה הפנו נעשו יחדיו לא עמדו כי יומדם בא עליהם עת פקודתם קולה כנחש ילך כי בחיל ילכו ובקרדומות באו לה כחוטב עשים קראתו ירח נאום אדוני כי לא יחקר כי רבו מארבה ואין להם מספר הובישה בת מצרים ניתנה ביד עם ספון אמר אדוני סבאות אלוהי ישראל הנני פוקד אל עמון מנו ועל פרעו ועל מצרים ועל אלוהיה ועל מלאכיה ועל פרעו ועל הבוטחים בו ונתתים ביד מבקשי נפשם וביד נבוכדרצר מלך בבל וביד עבדיו ואחריכן תשכון כי מקדם נאום אדוני ואתה אל תירא יעקב ואל תחת ישראל כי
הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים ושב יעקב ושקט ושנן ואין מחריד אתה עבדי יעקב נאום אדוני כי איתך אני כי יעשיך עליו בכל הגויים אשר הדחתי חשמם ואותך לא יעשיך עליו ויסרתי חלם משפט ונקה לו ענקי כם גואלנו אדוני סבאות שמו קדוש ישראל אמר אדוני סבאות אלוהי ישראל הנני פוקד אל המון מנו שפחתי שחר